No, dzień dobry, drodzy widzowie. Mamy tutaj takie kluseczki z mięskiem. Spróbujmy, jak to w ogóle mięsko smakuje, bo tutaj można powiedzieć, że danie to jest z klusków i takich półpecików robione. Wynalezione to było, można powiedzieć, w XIX wieku, gdzieś koło Szczecina. Może tam bardziej koło Krakowa. Spróbujemy. No dobra, powiedzmy, że było ciężko, żeby to jakoś ugryźć, ale można powiedzieć, że jest małe mistrzostwo. Mistrzostwo, ale spróbujemy jeszcze tego kluseczka. Jak tutaj ten kluseczek smakuje. Dobry kluseczek. Można powiedzieć, że z serkiem i w ogóle można powiedzieć takie spaghetti wersja kluski. Smak zwyczajny. Bardzo zwyczajnie to smakuje. No, bardzo polecam.